Methang asong aphan ning kachethe kave ajok BJP asong along klembang atum UDFS asong along kedamtang Aru niphai 22 arni chepa-okdun. Kedamtang Aru niphai 22 arni UDFS asai hem along mei kepadopon ahut BJP klembang atum methang asong pen che-osi UDFS asong along chepa-okdun. Bangso ahut alanglitum pen kepachinipon ateng ke BJP atum non adihu Jagat Sing Engti aphan ticket pipesi anut kaprek rat atum aning kedokdenei Kadom Terangpi aphan ticket pirong ajoinesi nelitum BJP pen UDFS along nangchingbedunlo. Kadom Terangpi ke ningkan pho aphrang ta KADF penta kilik along kethurduntang abanglo. Halaso ahut ta rat atum aphan ason ason chechaklo. Bonta alangli ta ningkan pho angbong VDC lapen board chairman ta klemdet aphi seta rat atum aphan thangta ale ave. Lasi alangli ke ticket longle aphrang pen setame rat aphan langle puke chepachini pamelo. Lapen Kadom Terangpi ke kecharli ta ave. Sarupathar rat atum aphan langthekthe pu nelitum chini pame lasi pini UDFS along nangchingbedun nangkoklo pusi nangpachinidun. Bangso along kadokave bang 30 sose arat atum pen UDFS along kengkam chejordunlo. Nangli sangho ta kevang yang dolang ma? BJP ke non alanglitum ring rang kuchalo, esi kevangji angring kecham. Dogo dun mom le. Bobi setame mo pen la alangli thanbom asong system lo, lasi tame aphrang pun ke pu. Ajat ke ave ave arpu than ta longde hen neli ke. Bobi setame rong akam pu lang thekthe pu thekthe alangli Kadom Baideo setame ko-an setame alangli BJP along dodunbomlo, bobi setame nelitum man thang kelang mane ajat ason mesti non puta ave ajoinesi neli ta puna non abang ke chepa-okdun nangkok. Sarupathar angkang along kachingthur ning kehang atum an non kevangji MAC kilik along UDFS aphan pehai veklonang pusi aklim angphar pen chenglok sarpi sarpo atum an aphan Simeon Rongphar ahin penta kachiningri padopon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.